Wangalizi watukufu wahatru, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnadjelo kanga mrangalia makati yanu danu wayo en direct ya Ortega Live. Zindrongoo zila wa ubishi ndizo ye mdru ikao wakautumlwa ukaya haulawa hadzihiwe masihu ndizo zihakikishiha. Ye makati ndanu wayo walo Ndzuwani waisa watsimbile kaburi, waisa watsimbile kaburi, wahakikisha ke surwa yandaye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Makati ndanu wayo nganyi ho Ndzuwani ngodjo rihakikishia izo ikao ndo mwafanya. Rihakikishia izo ikao ndo wanu wafanya, makati ndanu wayo, iho Ndzuwani. Inna lillahi. Mwananya PDG Ortega Live. Endelea. Baada ila maiti, wandru watwele tu le kafu, welewa? Oui. Wahutsaha wadjuwe. Mana pvala pvuka conversation mbili, conversation mbili nde zakaya, conversation mbili. E wandru wakodziha, wambiwa uka mndru akwenda Maore, hafu. Sha, apvaha, pvanu ngami direct ho Mazamoni, ikao ele kafu lo litolwa, ele kafu lo litolwa. E sura ihono hana. E zinguo za hakati ya ndizo, nde zinguo hakati ya ndizo, ne ziromani akavambiwa. Welewa? Donc, wamdzihi ne zinguo zahe yakavaya? Ah, nde zinguo akavaya, nde zinguo akavaya. Akavambiwa na ziromani. Welewa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata pvudja sirikali, pvudja sirikali yapvo, pvuka ola Lieutenant Alabudu, Capitaine Alabudu, wa shi Mitsamihuli tsola. Ehe. Donc, apvasa inu ngafanyao? Asio kaburini, a confirmé ka ndaye wo, ele jeshi ya ulawa ndoyi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu wandru wabaya le kaburi tsena, au wandru wafanya jeje? Ah, wandru wandzo wamtowe, ngapvo wandru waroha ma volontaire hunu mdjini Mirontsi, ka ngwarengwe maiti. Wende waifanye ze ndrongoo zawo, waikafani, wairenge, wadja waidje, mana ele kaburi kalidjatsimu kaburi. Lo kalidjatsimu, hata kalidjatsimu kaburi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Donc, wewe actuellement ngodjo ndo ho Mazamoni, tsi mpaka uronese le kaburi, sha ronese wandru, ronese ezi parihani yao, ronese mbapvi, utsi wanese le kaburi wilo pvahanu, sha ronese ye zanu kweka. Yapvo, amfanyo hama amrongowo, nikauhe udingoni ngamdjoona. Wewe, vas-y. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Donc, ye sirikali, ye le jeshi lidja ukalidjadja, le jeshi wilo. Lidja ukalidjadja. Ha? Le jeshi lidja ukalidjadja. Ele jeshi kalidjadja, mana wandru watia fidjo, ele jeshi kalidjadja. Ola Capitaine Alabudu akavaya civil, amdzima Mngazidja tsena, wadja yapvo, wadja wa confirmé ka ola mndru ndaye. Pvo shihili tsisho shidjao yapvo, elewa? Ngapvo hindri? Ngapvo shihili. Shihili sho hindri ni? Ah, shitanda, shitanda shila shitanda shidjao. Ok. Ewa, donc, ewa, wandru wabala djanaza, e djanaza ngedjao, wandru wadje wamtowe, au, ngamwona mbapvi le tengwe, ngamwona mbapvi le tengwe. Ngamwona mbapvi le tengwe. Ngamwona mbapvi. Ah, wandru wadje wamtowe. Wadje wamtowe, sha. Wandru wadje wamtowe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sha pvanu amtsatsayo mana interdit swafi. Wewe, wewe, afikiri kaya yo, ndizo wandru watsi wende zidjiri ho kaburini, ama nde information bahi, nde ilo muhimu, nde information. Na nde ilo muhimu pvanu pvwa ze ndrongoo zinu, ngamwono wandru wendji swafi carrément ye, eze ndrongoo zila washaka. Donc, zila washaka kawe ilo la mwananyasi, mwanajeshi, kawe nde akautumla kande ya hafa, ndaye, ndo udjulo ismu ya Hakim, opara ndo Bapale. Alias Bapale, alias Bapale. Alias Bapale. Alias Bapale. Zila washaka ukaya ndaye, ye makati ndanu wayo, ronese mbapvi djanaza idjao, idje imrenge, ye maiti. Ronese djanaza ika ngodjo djuwa, de loin, ika kuna udjuwa, ça va. Ronese mbapvi, le tengwe laho wandru. Ronese wandru, pvanu ika ndo walio. Voilà, ngamwona ole tengwe. Ngamwona ole tengwe laho wandru ikao. Ngamwona ole tengwe laho wandru ikao ndo wandru walio. Ngamwona ole tengwe wangalizi watukufu wahe Ortega Live en direct ya iho Mirontsi. E sirikali, amfikiri ke sirikali tsonga djao mana ngapvo wandru watsawao. Ewa, le jeshi. Sirikali tsonga djao na e mfungu tolwa. E mfungu tolwa. Tolwa. E mfungu tolwa, sha le jeshi ngalidjao. Sirikali, sirikali tsiyo. Tsiyo ngwe iwono hau. Filme mbapvi. Sirikali tsiyo wandru ngwatsawao. Namwone wandru ngwatsawao. Wewe filme wandru, filme wandru. Ngwatsawao, wandru ngwatsawao. Wewe filme wandru. Sirikali tsiyo wandru ngwatsawao. Zimumindje, zimumindje. Wandru ngwatsawao. Voilà, voilà. Attention, fais attention à toi aussi. Fais attention à toi aussi. Eka ngwa karibu. Ok, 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 ok. Eka ngwa karibu usifilme. Ah, ngamsho, ngamsho. Magrenade tsayo. Ewa, ewa, ngapvo misinga. Misinga ngaidi hao, misinga. Magrenade tsayo ngavurizo. Ok. Ngamshiyao, wewe. Ngamsho Mortega. Wewe, ngarishiyao, ngarishiyao. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngamsho magrenade. Oui, oui. Ngamshiyao, oui, oui. Voilà, voilà. Ngami pvanu, ngami pvanu. Filme hula wandru watawao. Filme hula wandru watawao. Filme hula. Fais attention à toi aussi. Usikupe vidéo, usikupe vidéo. Ba ishwa idjo do diha nayi, ama narishiye réaction ya ile jeshi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mizinga ngayidisiwao, magrenade. Bombe lacrymogène. Filme, filme hula. Filme, filme hula riwone, filme riwone, filme eze réaction. Filme riwone réaction ya imaraiya. Ngwatawao piya, au ngwaundruwao le kaburi. Kawishiya eka magrenade, ze lacrymogène zo ngazivuriziwao. Kausha ngapvo wandru wa décidé kao. Katsutawa ngwaundruwao le kaburi, ehe. Ngarandzo riwone réaction yaho wandru, filme wandru riwono wandru, kause caméra de face. Voilà, kause caméra riwono wandru, réaction. Voilà, voilà. Vous voyez les images, hein ? Ah, Ortega Nasibe, au. Ntsasubuti nabezi uhundre, sha ngwambo Ortega Nasibe. Alors que ngono ze image en direct. E image en direct za mwanadamu ngwambo ka hatsoulwa, hapinda, harengwa nde hadziwa neze nguo ya pvaya. Ngwambo Ortega Nasibe. Ntsasubuti nabezi uhundre wewe, ntsasubuti nabezi uhundre. E djanaza idja. E makati ndanu wayo. Ronese, ronese wandru, ronese wandru. Ah, mdjatula hamwe shaitanda. Aenda lekezewa, aenda swaliwa lekezewa. Donc, ngapvo watawa, ngapvo watsutawa. Eka ngarele waondro, gaz lacrymogène ila yaka utsambazo wandru, ngapvo wafanya résistance, wabakisha. E makati ndanu wayo ngamwona les images en direct de Mironthier Anjouan. Wangalizi watukufu wahatru wa Ortega Live. Ronese mbapvi réaction ya maraiya. Ronese réaction ya maraiya. Ronese réaction. Ah, wangalizi wa Ortega Live kwezi, e djanaza ngetulwao ha isheilili, yende yalekezwao dahoni, ikawe ndo lekezwao, après, irohe djoyi. Sha ngetulwao mwe isheilili. Ah, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ani, e makati ndanu wayo, ye djanaza isiswa harumwa ele kaburi, wandru warenge ye maiti, wandru waitiye, wandru wadi waredjeyi ho dahoni, wende weihose, wafanye eza kiislamu hadi wandru waredjeyi wadje wamzihe. Voilà, iyo nde namna ikao zindrongo zidjiri, ngapvo résistance kabisa yafanyishiha harumwa omdji, harumwa emazamo ya hunu Mironthier, résistance ikao ifanyishiha ne maraiya yapvo ikao gaz lacrymogène ikao idisiwa ili idisperse, ili ilaso wandru ikao ndo wakaudjunda pvanu. Ama emaraiya wafanya résistance, baadhwi hao kwadjashangaya, ngapvo washangaya, bien sûr, bien évidemment, ngapvo watawa. Ama baadhwi ya saya kwadjashangaya, wabakisha ili wadjuwe ze kweli zinu. Zindizo ikao rika humwambiani wangalizi watukufu wa Ortega Live, ya ukaya ze ndrongo zinu, zinu tsi ndrongo za mtezo, ndrongo za masuliano. Sisi, Ortega Live, rika urumie conditionnel, pvo ratsuka udjuwa, ratsuka utsaha. Apvaha inu tsikale mi na harumwa telefoni pvanu mi na raiya mdzima. Mkomoro, ko ngunangaliyo, amina akini, haka hunlaumu ba yatsifanya video, tsimwambia nono, randzi djana masihu tsinikwa ze information, ama ritsaha ridjuwe, ritunde ridjuwe, eza djiri, eze kweli nda zipvi, eze ndrabo nda zipvi, tsa zinu zilawa ubishi, zilawa shaka, e maraya wa décider, e maraya wa décider, wabuwa le kaburi, watsimbi le kaburi, ha udjuwa, ewe mndru hindri nde yadzihwa pvanu, iyo nde namna ya ushinda ridjuwe, e sababu zi, rambilwa ukaya ikidini, kapvatsi hata kosa apvo, zo djo mkinishiha he namna iyo. Zo djo mkinishiha namna iyo, ili wandru wadjuwe ze ndrongoo ikao nde zadjiri pvanu. Makati ndanu wayo, ye djanaza isa isihi harumwa le kaburi ikao nde mwananyasi we yadzishiwa, rambilwa ukaya, wambaba ziromani, na ze nguo yakapvaya, ngizo yapvo, apvo ngwadinde ze ndrongoo ikao zidjiri pvanu. Ngatopve yake. Ehe, apvaha ngasi daraja hindri apvaha? Apvaha, wanu ngwandzo wamtriye, ngwandzo wamtriye, wanu ngwamtriyao hamwe shehilili. Eshehilili yende yalekezewa, adjadzihwa, welewa? Ele jeshi. Wana pvala kavurizwa tu baye. Ele jeshi lakaudise mizinga, lidja apvo hau wadise baye wendzao. Le jeshi lakaudise mizinga. Lendzao. Ewa. Lendzao, lendzao. Watsoka ula uza. Apvaha mtsofanya interview tsa inu, ilo pvanu, interview tsa inu, apvaha. Vas-y, vas-y. Ngasi direct iho Ndzuwani, mi rontsi wa Mazamoni, mahala ikao. Ngarona utse, maiti sa itulwa hamwe shehilili. Fanya taratibu, rikale usibitifu rione mbapvi. Kausa mbapvi, telefoni rione, usibitifu rione. Kausa mbapvi rione maiti, djanaza plutôt. Kausa telefoni rione djanaza. Ronese djanaza, ronese. 77. Tsaila, idjanaza tsaila. Ngamono, ngapvo darandjeu, ngamono darandjeu. Ngamono darandjeu ikao hambese nga ibayao e djanaza. Sha pvala wenyi wadja, mana pvala ngapvo ite, luka tsi filme, wenyi wadja ngwarengo e maiti, rohe, na wandru wa mdjini, welewa. Ouais. Mana ina mna kafanyu. Kidja lazima, kidja lazima yaonehe. Oui, oui, kidja lazima urimone. Sha ndo, au moins ndo tsona image ba de loin. Basi, ndo tsona image de loin, wandru wakana usibitifu bahi. Sha kana undji hata rimone heza muoni, bien sûr. Voilà, en direct de Mirontsi Anjouan, o Mazamoni. Zisa zilawa ubishi, voilà. Kizar, kizar, kausa mbapvi titi rione, o wandru. Voilà, tsaila idjulisiwa. Idjanaza idjulisiwa, tsaila. Si c'est rideau, si c'est. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tsaila idjusiwa. Wano emaiti isa iroha, emaiti iroha. Emaiti iroha. Emaiti iroha. Oh là là. Oh my God. Oh my God. Tsaila ngamuyonao isa iroha. Ngarionao e image, oui, ngarionao e image, emakati ndanu wayo, emaiti isa iroha. Amma ele jeshi naredjei mbapvi, amma le jeshi pvala wakaushangaza ili wandru wende zao. Litsawa, litsawa, liredjei mbapvi. Liredjei mbapvi, oui. Oh my God. Laze caméra, laze caméra, modo. Kause caméra ilale. E caméra na ilale, na ilale caméra. Voilà, c'est bon comme ça. Ngawena umrongo rangu nda iho, Mirontsi uwambie wa Komoro. Emaiti isa iroha Mazamoni. Ehe, apvasa inu. Ngawena umrongo Kizar, releze ze ndrongoo, releze. Wambadje? Ngawena umrongo, releze ze ndrongoo, tsaha mdru msuali yapvo, tsaha mdru mkomori msuali yapvo. Yaonese rai yahe, tsaha rai ya mdzima msuali. Voilà, voilà. Ngapvo walilao, ngapvo walilao, saone maiti yatolwa. Elewa. Oh my God. Rambiye izo wonao, mwana Makizara. Rambiye izo wonao. Ima, ima. Voilà, voilà. Là, bon message. Ah, ça va là, on va filmer, on va surveiller au soir. Tsaha raiya mdzima wamsuali, tsaha raiya mdzima wamsuali yaonese izo ikao ndo yarisanteo, djumwa acte au membre de la famille. Wangalizi watukufu wahatru, mridungao ngasi en direct ya ho Mazamoni ho Mirontsi, mahala nikao, andzi wontsi si ngasina e sujet inu ya humwambiani zadjiri hamwa lisiwa la Ndzuwani. Zihisa zilawa ubishi zimkinishiha ya ukaya ndizo mwananyasi mdzima wa Kikomori, ikao haka mwanajeshi, hahisa, hahisa hatolwa nyumba za ulemenguni na hadzihwa, pvwetsina sharti ya kiislamu itsoka uyontsi, pvwetsina hosiwa, enamna ndizo rambilwa, pvwetsina upvambwa eza lazimu ya pvambwa, amma hatsotrilwa harumwa ye ze nguo zahe na shiromani, hatwa harumwa ye ngama, harumwa omdji wa Mirontsi, ndrongoo ikao ngazitoao matsozi kabisa, ngazidudusao, ngazionesao ya ukaya ngasi hama daraja ya hadju ya tumba mpaka. Tumba mpaka, ye namna ikao ndeze ndrongoo zidjiriwo, e makati ndanu wayo, harumwa yentsi ya Komori, ngarilaaniwo itrendwa manda shinu. Na sisi ngariparao mahakama, eka ngapvo mahakama yadjoshinda yafanye udo, yafanye udo, djumwa ezadjiri zinu, wandru ikao ngamrangaliyao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwishiya, ngandzindo pvo tasi ze ndrongoo zinu ikao. Ouais, ouais, merci, ngamna haki. Narelewe ya ukaya, ye ndrongoo ikao nde yadjiri intsi ndrongoo nyagu, indrongoo ndziro kabisa. Aya, no, so yakandza nipare, mana ngu nimpare mimi, ba ma kandza nipare, en direct, en direct, en direct, makati ndanu wayo, ngadjo pare ho Ndzuwani, ili ridjuwe. Nipare ho. Mwananya Ortega kwezi, kapvatsi hata raiya, halo makini ka ngudjofanya interview, yapvo kapvatsi shwa, elewa, yapvo ngami o Mazamoni pvanu, ngamdjoro pareni, sho pareni utsambilwa ngapvo fidjo tsena, sha ngamtimisi zo Mazamoni pvanu. Ah, sha, e maiti isa iroha ho, isa iroha e maiti. E maiti iroha ngendo yalekezewa, ele kaburi ngalitsimbwao tsena, lisi hambwani. Pvala ele lika litsimbwa hama mna flera kudjowaliwa bahi, sha. Welewa? Ouais, ouais, donc, lani, opvanu ikao nde yaka yavuriziwa, ni kapvadja, ani tsi kaburi la metera ya timu 1 mètre, rien du tout, watso tsimba mamna wala otrindi. Ah, ndjaishiya, ndjaishiya. Watso tsimba mna pvanu mtiti tu. Ah, mna pvanu mtiti, mna pvanu mtiti bahi, mna pvanu mtiti. Sha, eka wandru wa accepte hula, mtsenda hula, eka c'est bon. Mana pvala kapvatsi o filme, kapvadjaka o filme, ika interview, sha wala, amwendo hula ka wa accepte. Ah. Ngere ngale kote le kaburi bahi. Voilà, voilà, ndeka wakubali, ah, yenda tsengelea, ndeka wakubali. Eka c'est bon, ya ba mdjore ngale le photo. Voilà, yenda, vas-y, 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 mon frère. Ngamwishiyao, ye namna ikao nde ze ndrongoo zahadja, ndrongoo ndziro kabisa, pvo ikao ngarlaaniwo, opvanu ikao le mwananyasi we yadzihwa, hama mndru yaka wala trindi. Kapvadja, kapvadja. Yapvo, mdjo renga, mdjo demande ba excuse, eka si c'est bon, elewa? Oui. Mdjo renga le photo bahi. Ah, sha yapvo hukatsuhuona hata, yapvo ba image ya hukatsuhuona, mais c'est uba caméra. Ewa, par exprès. Ufanya exprès, yao. D'accord, tselewa. Wangalizi watukufu hatru. Ndrongoo ikao zadjiri ngarlaaniwo, ze ndrongoo zadjiri zinu, ndrongoo ndziro ikao nde zadjiri, ya Latwifu. Mwananyasi uripara rangu Maore, allô? Alaikum salam. Kuna tsiba katsemwa jazz trongo, katsemwa mswiba. Na beze ndrongoo boko. Eh, marandzi, attendez, attendez, attendez. Ima, baruka tuishia. Ah, mwananyasi urihiri, rikandza ridjuwe le dzina laho. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, wewe, le dzina laho? Wami ungria Elfadine Azulani, mheshimiwa liyo mimi militaire, keshi na mndru yu Abed Salam. Ewa, ye mndru we uka umdjua, weshe, dawe naye. Amdjua basi le mwenda kana roho ndjema, alhamdulillah, bara Mwenyezi Mungu atsomlaza umoja, bara mwana ya mafuja ne Mwenyezi Mungu atso ya rota ukuwa leo. Ah, ye wewe ancien militaire, c'est-à-dire huroha, hautolwa, hautawa. Sitawa ha problème za idjana ya leo leo, ha problème za zini ya tana za tangu. Ewa, hutawa ha mwezi ya Azali inu wewe? Ewa. Ye ze barindi, ukandza fanye kudeta, hutumlwa na kudeta, untini, rele ze fete. Non, non, les zindrongo tous konduti ya kwa bien nizangu. Ndjaelewa. Zindrongo zikonduti ya. Ewa. D'accord. E daraja kijeshi yao hindri, hukama GSHP, au kama mwanajeshi tu wa kandani? Kati mwanajeshi kandani, pase gale ya sergent, wote kuna nizangu. Ah, upasa sergent, utawa, udja Maore, ngasina mwaha, au ngasina maha mindji? Amina 2 ans na nguyo Maore. 2 ans, d'accord. Ye woyi mwanajeshi woyi huka humdjua rangu wakati ntrini? Niko mdjua mana iyo asemi, yani asira na ambe niko mdjua swabia zahe na umoja wa wanadamu ya Dar es Salaam. D'accord. Ewe we mwana muislamu, we mwanajeshi, wa ancien militaire, ngoelewadje wananyahu hama ndawo, warenga mwananya muislamu, mwananya mkomori, mwananya wa tenue, wabe wamfanya ngona mada zinu hadi wele wamtsimbe ngama hama mndru yatria flera, hama namna zavumbulwa pvanu, ani ngo réagiseje? Ani ndo ndjoshinda niambiye ubinadamu na jeshi la leo, mana jeshi lo mtu nalifanya, tunafanya hazi hiyo. Be jeshi la pvasa lolo partage ha. Binamna ndiyo. Yani jeshi la pvasa ino, ametadara ngena wahe pvapvo ta leo, Saki ngena wahe pvapvo ta leo, Azali ngena wahe pvapvo ta leo, Ikililu ngena wahe pvapvo ta leo, Sambi ngena wahe ta leo pvapvo. Wasi wani sababu hadi ya mimi ya Sambi. Sambi, Sambi, wanu wa mzirongo ku, wanu walio pvapvo pia. Wao wa partage, jeshi la Komoro li partage ha. Ngazo karongoa ntsu wa Muhammad Azali, wa mkama yenge ngwao, ya Muhammad Azali. Ewa. Nkutano ngoe. Ama zino ngoe izo izo, ngene na hau, maranya lazima wanu wa nyime ivo. Wanu wa nyime ivo, nde mwanda mutunu tsongorenga zile rimbu. Mwanadamu, mwanadamu, tshinya, watsongorenga ku, azile turi mbu, tu, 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 tu. Besi ye, ndo ngini za wanadamu. Riono réaction ya ile jeshi watsaha wa disperser wandru wala o mazamoni, walisi gaz lacrymogène. Mais wala maranya wafanya résistance, usiona hamba ila tartibu ntrini ila. Bon, vavo iyo ngiyo ni sawa, ba wao wafanya wa uzo de mana pata wa ingi, zidana ba namna jeshi, de mana wavo. Mana mradza wa jihoku, ndaru mjinu zito, mkadu wa tia. Nini mana babu? Mana kaka lazima riposte ni kautu wafanya. Mana mo Islamu yole sababu hapa, na mkakesa muwa lazima atole, atunde mana binapa. Mana wa riposte wao, kapo sawa wao, nini wao, mana wa riposte. Marahaba mendji, shukran. Marahaba mendji, mwananyasi, ancien militaire, nguda iho Maore. Suvuliki, ngadjo para na wakati wangina, ha? Inshallah. Marahaba mendji, mwananyasi huripara ra nguda iho Poitiers, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngawe en direct harumwa ye Ortega Live. Fikira yaho ngiyo ntrini? Ifikira yangu nakuambia de zilio pvasa nkamwe hoho Ndzuwani mirontsi armu de rongo lito, lera zinu wambiao, be quartier, taupara pvasa quartier yo amba, buko zo mtru, mtru, be kazitsi nyangu lera zinu kamwe niwambiao, armu bila tubishi. Mimi ngami direct Ndzuwani, tsika direct pvanu ho Mazamoni, ritowa imaiti, kudjaka udungo mpango watru, wau? Tsono imaiti mwitowa, à partir ya pvalo mwatowa imaiti, zala be zile razi kama ino hambiao. Zile wa do mdjini, sha tsi do Mazamoni do mdjini, ngapvo tambu, wau? Marahaba mendji. Mwananyasi pvala ngwesheleo ukaya rangu djana ukuhunika information, sha ndjaka ukiri na i diffuser, tsikandza ni vérifier. Ngwelewe tafsiri yahe Ortega Live kaya badala ya u diffuser ndrongoo ritriye directement, affirmer si wandza ritunde randzi. Yapvo helewe tafsiri yau, sha ula tsi upeu. Tsielewa na wami tsielewa de mana sahar tene, mana tsidjuwa mba usi fanyiha ndzishi professionnel. Vavo wami tsishukuria. Tsitsu tsikubali amba tsi uva information quand même, même, kwa ifanya wakati ule be witu para, vavo shukuria wa jwa maneyo na hambia ni kutamu. Voilà, marahaba mendji, shukran. C'était hier, aux environs de 20 heures, 21 heures, amfikiri au 22 heures, ntsudjua wakati ntrini wakaonika information, ama tsiwambia ukaya Ortega Live kana udjua ritsuhamba baanda hurinika, sha il faut vérifier jusqu'au, ani ha, to mwisizoni mwa ze ndrongoo zinu, rirumie conditionnel, hata haina wakati ze ndrongoo zidjoka za sabu zisa zinu, makati ndanu wayo, kadudjua. Marahaba, marahaba mendji, en direct ya Poitiers. Na isi ya twini de hando iconfirme mare mabali shitwani. Marahaba, izo za saya tsena ngadjo zidjua ndo ndo ndo, emana wadjoka humfanyila ze ndrongoo za kiislamu, ngwadjo uona, ngwadjo udjua ndo ndo ndo, eza lazimu. Marahaba mendji, ngaro shukuriyao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika, ngaripveo mhono tanga mwa ze famille ze mwananyasi weyi, ikao haka udjulwa ismu ya Karim, Hakim, samahani, Hakim wekao haka, isi, hakana ifumbo sha ndo hambwa Bapale, haka harumishiha harumwa le jeshi la Comores, haka harumishiha hali kadhalika, haka lina karibu na Rais Sambi na docteur, na weyi docteur Salami, haka harumishiha harumwa le jeshi la mwiso linu tsena, ama hadja mbe sadja hatolwa harumwa le jeshi tsa zinu, eza mhundra nda zinu, katsudjua za bari hindri ni raha eza tsonga. Na vavo tuhambia ba auteur mwenye ufanya. Auteur, nguvuma ba auteur ba nono, izo ndrongoo za kimahakama raha utsidje iho boko, s'il vous plaît, en direct, raha utsi akize wandru pvanu direct, wandru wadjuao, kawafanya izi trendwa izo raha, tafadhali, mwanama, receive, mbwe madzina wandru pvanu raha, s'il vous plaît, narilinde. Ba, vavo ntsosemea. Merci, merci. Haya, shaka, ngadjo para Ndzuwani, wadja uridjuwe hawa, ilo Ndzuwani wangalizi watukufu watru mrangaliao, kangapvo za nyumeni Ndzuwani, mara ngoni mwandishe. Ah, des nouvelles. Nganyi 1368 mridunga en direct hunu Paris, ngadjo tseha arbi antenne iho mirontsi Ndzuwani, wadjao ridjuwe uke mwananyasi ngena za nyumeni. Oui, allô ? Imani ze volume, basi kati ba volume. Allô, za nyumeni, za nyumeni trini? Za nyumeni raka wati za nyumeni, mana wala wa intervise wa, tawa menye téléphone, wa menye téléphone za wako filme, welewa? Ewa. Ah, donc, wa interdise le kaburi, wa ndo la kala tsimbwa. Ah, d'accord. Merci. Merci. Ya nge ngaridjo hulinda uredjei. Ye ngo bakishe Mazamoni, au ngo bakishe? Ah, toujours ngapvo Mazamoni. Toujours ngapvo Mazamoni. Marahaba mendji. Aya, salama. Ngodjo di uripare kangapvo za vwao vwao. Wangalizi watukufu watru. Ok, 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 ok. Merci. Allô, mwananyasi urihiri, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Au fanyaje? Ndjema, alhamdulillah, eze hali? Ah, salama, alhamdulillah. Ntso kwandza nipve humo na tanga musuni mwa mwananyasi ya ulo wa uwo. Oui. Ridjuze ukaya yapvo ne we waziri wa imahakama kana uwo ngo wayamba zindrabo. Allô? Amwishilio mkana baraka arongoa, amwishilio mkana baba. Ah, yapvo nge bidole waziri wa imahakama wa kiislamu ya he arongoa, yambe zindrabo. Yambe izo yandzao, batsu wa ino siku ngwatsungo huwa mndru. Ngu yariponesha ari, Mngu yahifadhwi wananyasi wa weyi, Mngu waponesha ari. Marahaba mendji, shukran. Marahaba. Haya, adjole ngana mndru wasaya tsena, Abu Imam, ngawarishilio, ze informations, zisa ziconfirmé, ha, voilà, ye ma jeunes, hau wandru wa mirontsi, wende jusqu'au bout de leur pensée. Alors, situation, ngwe wono ngiyo dje? E situation, mwanama Ortega, encore une fois, comme je tsiwambia mwandzo handani, ngamurende hommage ya investigation waifanya, le professionnalisme, tsiono mwananyasi aka wakaza bo auteur humstoppe, parce que raha mahakama kadja djiprononcer, c'est très bien. Sha ngamparo e ma journalistes wa Komori, s'il vous plaît, pvanu ze ndrongoo zinu, inu nge bidi wa question nationale. Wa Komori pia walamuhe, c'est que zinu grave, ze ndrongoo zadjiri zinu kwezi watukufu. Na bo Ortega, ngamwambo ukaya, hapvahanu nene wawe hadja ukawifanya, mi udunga randzi hale, mi udunga randzi hale, sha leo ndo nione utilité yahe hazi yaho yinu bo Ortega, parce que enge kudjari informé kadja djudjuwe zadjopvira. Voilà. Donc, c'est très important, nibuliye, ni exprimer ressenti iyo, ni urende hommage. Parce que même si t'aimes pas que je te le dise souvent, sha kayiri nihwambiye zo bo Ortega, Mwenyezi Mungu nahubariki, parce que leo wa Komori waono ze ndrabo djiri harumwa e daula hatru. Karidjamba mndru fulani ndafanya shitrendwa, sha inu grave, kwa Mungu urengo mndru, Isilamu ya djingwa, ne zingu ya pvaya, wa Komori wandru tsina wadjonto kaburini, wende, wa mhosi, eze kanuni za Usilamu wafanya. Wandru mbe c'est grave, e mufti akbar wa bwana hindri. Kwezi, watukufu. E maulama wa bwana hindri. E ma journaliste wa hatru wa Komori, machapakaramu. Raone journaliste ya ula wa nini ne gouvernement Arabie Saoudite, wene mdara hafiliha. Leo mdara ya Mkomori, ngamdjo sami bona eze ton. Sha ze ndrongo ngizo grave, Ortega. Ze ndrongo ngizo grave, encore une fois, ngamdjaone mwana matsanga wa famille. Shaka za uzuri daze, enye, enti nonge nda kuna hizi, ntaki, ntaki. Marahaba mendji Ortega. Marahaba mendji. Ufanye hazi ya namna ufanya. Asante, biidhnillah, ngadjo fanya mna résumé shele wandru wandjia mu mpango wa pvanu, watsudunga na zido mwandoni ye situation depuis le matin, namna weka ondo iliyo, rondo habari rangu ye masiku ya djana ukaya ngapvo wanajeshi, ma anciens militaires ikao wagamatiwa ngapvo wakandza wafanya hari, selon les dires, wakandza wafanya coup d'État, amma kadjakubali ze informations izo razi diffusé, rikandza rivérifié ritunde hata leo pvanu tasirishi ukaya lieutenant Saifdine, entre la vie et la mort, ngudjo ndo harumwa jumba la utwabibu liliho Ndzuwani, ngadjo hamba santé militaire, baanda haulwawa ne majeshi wananya. Donc, zini zo rambilwa ukaya, e mwananyasi wa izi mhundru, ama, e mwananya yezukiwa woyi. Yezukiwa woyi yamba lieutenant Saifdine, ramba ukaya nge entre la vie et la mort, hadja harongowa en direct, harumwa Ortega Live, haonesa ukaya, kweli mwananyawo haulwawa, na wende wakandza wamnike shahula, kwadjabudi wamwona. Voilà, yo nde ya mwando. Ye information ya pvili, inu ya ukaya, apvasha wandrongo ya ukaya, ngapvo mndru ya wamkinisha ukaya, haulwawa no wo mwanajeshi, ancien militaire, haka uparwa le dzina la Hakim, hau le dzina la Bapale, ye mwananyasi wa imkinisha ukaya haulwawa, hali kadhalika na le jeshi hata hafu, rangu djana masiku rambilwa ze informations izo, rivérifié, ridungu, rirumia conditionnel, pvo ili ridjihifadhwi, pvo ratsukana usibitifu, rambilwa ukaya haisa hadzihwa, na ye makati nda yanu wayo, ripara Ndzuwani, ye correspondant wahatru, hathubitisha ukaya, ngapvo mndru yadzihwe masihu, ama kwatsudjuwa mndru hindri. Mndru yapaswa barini, mndru kweli nduwo yamba ka haulwawa, sha eka hapaswa barini, pourquoi watsuhantsiwa lopitali, watsuhantsiwa pvahanu ya wandru wafanya utundu, wandru wadjuwa le foto lahe, ewe mndru hindri, ye umdjuwo ndo yakana mlozi hata wandru, sha wandru wambe ukaya we mndru yapaswa barini yadzihwa. Donc, hazaru bane le jeshi. Donc, zimkinishiha ya ukaya, ngaritundao ridjuwe ye mndru ikao nde yafariki. Rionese ukaya, e kiislamu, yapvo ngiyo haki, wandru wanu waunduwe le kaburi, wandru wandjiye, hauka itsi haki. Fundi Nawawi, hathubitisha ukaya, e kiislamu, nge lazimu wandru wandjiye kapvatsi dhambi, wadjuwe e mndru hindri yaulawa, yadzihwa pvanu. Donc, rika ulinda e mazababi no wandru waho mdjini Mirontsi, warenge courage yahao, warumiye. Ndizo zimkinishiha, waunduwa le kaburi, waunduwa le kaburi, hapvaha hatsimbi, waparisa ukaya ndizo, wendo la Hakim, haulwawa, hadzihwa, na hadzihwa neze nguo zahe, hapvambwa shiromani. Hadzihwa neze nguo zahe, hapvambwa shiromani, sha wadjau, hata zemetera, kadjatimu 1 mètre, sha hama mndru ya wala utsindi. Opvanu weka ondro watsotsimba wamrenga. Apvo nge linu kafa lenda mno, linu kafa la entsi yahatru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amziyo pvanu pvane matsozi nganshindao. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi na minga msikitio wa mlilo, wa mwisho marhaba, mwana Ortega, msemeswe Ali à Marseille. Ngamwisho marhaba, Mwenyezi Mungu ndo uliva. Amukazo mdai, chapeau, tsena chapeau. Parce que Mkomori ye hamba ukaya zila ndrabo, zila ndrabo. Ba hata leo raziona djadjandze. Almuradi leo ndapvo ridjo wona ye sirikali ya Gwangwima. Izo wadjoka o mahala wadjoka uriveha. Mwanama Ortega. Ye ndingo hamba ukaya. Almualimu. Ali ustadhi. Leo ndapvo ridjoka umwone ustadhi wahe. Leo ndapvo ridjoka umwone ustadhi wahe kafanya ze ndrongoo za ladhimu harumwa ye dunia mafihi no usilamu wahatru. Parce que mwanadamu yahafa, yatsutulwa ze nguo zahahe, yatsuta, netsoka na tuta mabo. Amba tuka mhola madji, na watsorenga kafwadi wa mtamao. Sha kafadja mtula ze ndrongoo izo, sha watsonda wa mdziri djalanga, iyo vraiment, usilamu wahatru, kodja ruhusu, kodja ruhusu hata mwana ma Ortega. Kama tsi mndru Islamu, yambi, ne mpa kafiri, makafiri kawa, hawa hafu, sha wole ze ndrongoo zahawo, kodja ma mndru Islamu amba ndati. Ewe, leo, mafundi wa Komori ngwadjo kamba. Na tawala watu wa shivani. Leo tsena, leo tsena, zinu zidje zikaze tadji. Usiku wa leo Ortega, kapvatsi mwananyaho. Journaliste utsudjo kaza mdaye, mi mdani, Nina nitsukaza mdai, parce que ze ndrongoo zapvira Ndzuwani, ze nyakati rilo nizo zinu, wende watsonga, razidjo. Arwali mimi, zisa tsizipublia, harumwa info, info, info. Tsizife harumwa info, info, 24 sur 24, nge Marahaba mendji. Hena udjo dunga info. Marahaba mendji. Hena udjo dunga RMP wa Mayotte, udjo idunga. Hena udjo dunga 24, udjo idunga. Zisa tsipublie, uka Komori, le jeshi lisa lindjia mbalibala, wasa wafarikiana, ngeni ngwani, le jeshi la Komori, Shukran. ngeni kia mbili. Shukran. Yapvo, ze ndrongoo zilo Komori, ngizo ndziro. Déjà, uka wasa waziono, wasa wazidjua, tsizipublie. Marahaba. Tsizipublie. Apvo ngarushukuriya o bwana ma Ortega. Rukaza mdai, parce que apvo halelo, risali wono kala, we journaliste, wa mérite, hena mkomori djo kange mbaba hanu wasa wono kaya, o mérite o journaliste, parce que o journaliste nda uno ufanya leo, waonesa hommage, wala ni wa Komori walio hondze, waona ze ndrongoo zadjiri. Marahaba mendji, shukran. Adjolenga mndru wasaya. Marahaba. Marahaba mendji, shukran. Wakati wasa adjolenga mndru wasaya, 17 heures, 17, 14 hunu Paris, ngari mbushiriya ni bahati ndjema. Mwana Maiftahu rantsi unipara mwe telefoni, unipara mwe telefoni ya hazi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mwana ma Ortega. Ngaradisi unado kwezi. Papa Djawadi hunu Sablé. Sablé-sur-Sarthe. Ngarushiliya we fikira yaho ngiyo djeni litanga linu. Handani ndo wote mhono wa tanga harumwa ze famille zahe yahafa. Nana hopve ho mhono wa tanga harumwa wa Komori wontsi piya, wekao unu msiba wahatru wontsi piya. Rambe kuna kwalo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masikitifu halisi. Mana si uka harumwa emipango Ortega, djana ezintabishao, ezinihozao, wezo lilo. Sha djana tsi sha mwananyasi yasubuti yadjiamrisha ho harumwa mpango wa Badruddin, mwananyahu, journaliste. Yamba Azali yaparwa imam. Imam tsi nde namna iyo. Na wakiradhi wado tafautishe makalima. Na izo niliyao mwana ma Ortega. Ngandzo ambe si unipve mba nafasi. Parce que si wasaya raniso tawahara. Mana hulenge harumwa ntsi zindji. Usoma harumwa ntsi zindji. Sisi pvatsu rihundru bahati rilenge harumwa ntsi zindji pvanu izo Azali yafanyao. Ngwandzo yatriye maranya harumwa uhara wekao. Yende hata yadjimilikishe Komori yene famille. Ani ha namna hindri. Wakomori eka kwadjaninga lahiri. Wakati unu. Radjuha. Ramba tsi djao. Rarantsi siasa. Rairambani. Kaidjoka hama nde zentsi zatawaliwa no wafaume. Zo ngozidjuo ndo. Leo e Congo Brazzaville, mwana ma Ortega, ngoono, hata ye rais wa Congo, ye mapesa, ye maduhuli, arenge ngayo hahe, yapvo hata owalipvwao re ma ministre, re ma fonctionnaire, yapvo wenda wahimi mrondo, harumwa e palais présidentiel, wadolipvwa djao. Yo wo mswiba. Eka Azali hwandzi aripvehe pvahanu djapvo, wo mswiba udjoka mdziro. Azali zo yafikiri wo hindri, o mwana ma Ortega. Azali hwandzi yafikiri ukaya, ya maîtriser haimba ndrongoo piya yadjimilikishe. Upande wa sport, upande wa nono, upande, haimba ndrongoo. Kayiri nende haraka mbapvi, ba walo Ndzuwani ngwatsaho ya antenne. Ishile Ortega. Kayiri nende haraka mbapvi. Yadjimilikishe, yanike famille yahahe, rirende wa mezi, ani wado baliya makamio wenda weri nika mbeza Mtsohole na mbeza Kushu, ze ware makoti. Kazina ukiri he namna inu. Wakomori na réveil ye ngohi, baika nde namna inu, ngaridjo wana mopia. Marahaba, samahani, ba wandru wendji, ha? Samahani. Adjolenga mndru wasaya sha aruzise, Iftahu, apvaha unipara mwe numéro lazima. Allô, fanyaje? Ndjema, au, ça va? Ndjema, ngawo nono, ngaradisi unado kwezi. Ouais, ouais, c'est toujours Aboubacar le fan Sambi, de l'Aquitaine. Aboubacar, voilà, maintenant, riparisa le conclusion ya heza djiri, baanda ze problématique rakaudo zamba, ne ze conditionnel rakaurumia, e réaction yaho ngiyo dje? Ah, mimi tsika upara mfereshe, na ntsufereshe, mana zintsi ndrongoo zo feresheana, sha ngamfereshe ye hazi. Ngamfereshe ye hazi, waifanya, mana madeli zangu awo, ze hazi ifanya kidhwamana. Walakini tsena ndo swami mwa Komori, mana ngodjoka Komori sirundisha naturellement wandru wa balbala. Halafu, si handza ni mndru apasa information, besi mndru akende ya mwando yaya. Et nge duko dje mta ma problème après. Donc, haundji harumwe badala na ugoshele marahaba, ni encourager par rapport ya ça. Ade niwambiye ukaya, nieleze ukaya, nambiye Wakomori ukaya, pvanu leo henu lona mwananya, yatsoho mwana yatsodjo pvahanu aliyo, mndru na zuke baka djauwa yadziwa mapvakaniho. Mana inu sinyi yonesao mdese ndrongo zindji zindji ratsuzidjuwa. Djo mkinisha rambe heli iyo. Ehe, ye maudu, kamradja mtsahe mwananya, adjo pvo tasatse mwananya kadja mona. Emnu kudjo kwamba hili. Kwa pvo pvahasi déjà, wasa wafarisiwa ne shetwa shahe mbe. Kwa namba utu wetsindza. Ale wana, donc, yapvo sisi ngadjodja riconclure ke zadjiri pia. Buso wandru wazidjirisao. Apvo tsi kwanza nambe wapvi yote. Na ari nambe tsina kanga mregrette, parce que djana harumwa conseil des ministres ya Msaidie. Hambilwa le suala la ili, la kado pvo mtsana. Engenda hari ya jise pvo mtsana pvala, rambo ke mwananyasi wafu masihu, ambe sadjo kaso bebe ero ya hari. Ye yapvo ngasina sirikali hindri, yapvo ngasina madhwamana hindri. Donc mimi ngamregrette, uka ze ndrongo zinu, zambiwa mndru wa ministre. Ministre yadusubuti yango kaka tuzidjo ngo djwenda atsahe yazidjuwe, hau yapvema ema journaliste, wamela mde mwatsahe nyinyi mzidjuwe. Qu'est-ce que ça veut dire ça ? Alors, halafu mwananyasi tsuwo ya djaro ya tolero, ya kukena ukiri ya djia me katsina part de responsabilité. Ngena part de responsabilité. Mana hanikiwa information, randzi pvo mtsana, emndru afu pvo masihu, yapvo pvaka mwayo, kashila sauver mndru uwo, kadjazifanya, apvo ngena part de responsabilité, izo nazo kwanza rambi yapvo. Marahaba. Marahaba mendji mwananyasi. Imaginez-vous cette information en France. Imaginez-vous, enamna ikao nde ardhi ya djori ndinda. Imaginez mndru yatsuka dafanya sport ya parisa mndru ya mwa. Au imaginez mna mwana mtiti yatsuwoneha, enamna ikao nde daula Farantsa, jusqu'au sommet de l'État, wako réagisse. Imaginez ndrongo hama nde zinu kazidjiri. La population namna wadjoka shana mboda. Ema journaliste pia namna wadjoka shana mboda. Ema dhwamana wa kisiasa pia namna wadjoka shana mboda. Ili ze ndrongo zinu wazilani. Et jusqu'à preuve de contraire, ze ndrongo zinu Komori, ngazidjoka bakisha tantsundayi. Mwananyasi huripara apvaha, huripara mwe numéro ya kweli, sha kudja kapara mwe privé, urenge, Iftah en direct de Nice. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Si upulikia mwananyangu, si upulikia, voilà. Handani, ambushile marahaba, kuna shida na para ini. Wandru wendji ngwa félicité we hazi ndjema waifanya. Wal, ntsusubutu ndrongo amba, ntsudjo ntsu félicité, parce que ngamdjuwe parcours yaho. Journaliste ino tsi diplôme yo rondowa. Ngamwesheleyo, rika enda sa, rika endi, uka endi, na mi tsika endi, usome ma grande école ya journaliste endi. Ula vavo udja hamwa likoli nkuu ya Paris. Ya Paris, ya journaliste. Apvo leo, nikafanya nuka mada zinu, zinu nde zo wasoma, zinu nde zalingana nawe. Inu preuve onesao amba fanya misomo ya kweli. Wamana mimi ntsu félicité, mimi ngamdjuwe parcours yaho. Mimi ntsi ndjashangaya. Parce que ngamdjuwe mahala wasomeya, kwamba wasoma mwa zi grande école. Donc, ikamba mimi tsizono. Yo ndjambo hadisi sha mi tsizono, na mweni grande école ya Nubel. Apvo mimi ndjashangaya. Amo upande wa zinu leo, ntambisha mimi, ya lazima rifanye bo Ortega. Zinu sa zibiri. Izi mnadja le sujets zangina tsena. Ilazimu Wakomori wadjihisi. Ngeri na mndru ikao, alawa urengwa Bushini, adja, arengulwa Bogosha, jusqu'à maintenant, katsudjuwa mahala aliyo. Est-ce que karihime ramsauve mndru ino neka raha kaisa waswila mazlimi ngusona risala, ramsauve bila raha zikabadja ziri ndziro? Parce que mina pvasa nunga mndru amba Bogosha katsi. Banda zinu zafanyishiha. Amdjuta amba Bogosha katsi na katsi dzulwa. Sirikali wazidi. Za pvili ntsanu onese, iwasi ma opposition. Ndrongo kubali mana mi ngamwa opposition, mkama madamano, murenga mirongo nga hamwa zidja, hamwa izi bureau pia ngami. Il est temps, rilishe uhambia Wakomori ndrabo. Ngena ndrongo mbili bidi rizifanye. Ilazimu immédiat, rifanye ndjari mndru Azali, kabla raha situation kadja grave, au, rihambie Wakomori, rimwambie na Azali amba rishindiha. Neka ridjidéclaré amba rishindiha. Peut-être, peut-être. Azali atsudjuwa amba apvasa no wala shindana dami na Marahaba, Iftah. Murani polezi. Marahaba, Iftah, ngardjofanya. Marahaba mendji Iftah, samahani bo wakati usongo, ribe antenne yatru yo Ndzuwani. Ridjueza nyumeni, wangalizi watukufu watru, mridungao, mwatsudunga, mpagola zido mwadoni, ngardjofanya na résumé mtiti, kana mada mbili pvanu. Il s'agit d'un lieutenant, Saifdine, weka orambi okari habubulwa nele jeshi, il est entre la vie et la mort, selon les informations, hama emipango yapvira apvo tasi, rishiliya ezuki wa lieutenant weka ha témoigner ukaya ndizo, ezuki wahe enlevé wa ho harengwa ho dahoni, yende habihwa nele jeshi, hata ngudjihundru ome l'hôpital, sirikali ya iho Ndzuwani ya kimiliteri. Iyo ndiyo rambilwa ne mwananyasi, pvekao nde zuki wawe lieutenant Saifdine, pvekao nge entre la vie, selon les informations ranikiwa, entre la vie et la mort, c'est-à-dire son pronostic est engagé, son pronostic vital. Et information ya pvili, il s'agit de Bapale, akaudjulwa ismu ya Bapale Hakim, de namna iyo ancien militaire, pvekao afanya hazi de na Sambi, afanya hazi de na Salami, afanya hazi de na sirikali inu, Azali inu, mfikiri. Sha ama hatuhumulwa wadjau ya ukaya hagamatiwa, haulawa hata hafarikiana ne dunia. Izo ndizo sisi rakaudjo ambilwa, ama rikandza ritunde ye kweli, ye ndrabo, rambilwa ukaya ngapvo mndru yadzihwa masihu, djana mirontsi. Ama emnantsi watru emtiti wesi Bushini, wesi pia sitsodjulana. Donc, ene mndru yodjuwa wano lalala, donc, kedjadjo shinda keka zidjulihaniha. Rambilwa ukaya ngapvo mndru yadzihwa emasihu djana, hadzihwa, donc leo ritundu ridjuwe, e yadzihwa we mndru hindrini. Pourquoi kaudzihwa masihu? Pourquoi le jeshi ndo lakandza lamdzihe? Ritundu hata ridjuwa ka kweli ndizo, ola mwananyasi ikao nde yadzihwa emasihu, wendo ola yarengwa le jeshi, yakaububulwa ne le jeshi, hata yafarikiana ne dunia. Donc, wa mirontsi, raha ridjafanya video inu, rikauzise masuala, e ngwadjo udjuwa, ngwadjo ukana courage, wende waundue le kaburi, ili wathubutishe ukaya ndizo, e yafariki, ndo la mndru, au si ndaye. C'est désormais chose faite. Waisa waundua le kaburi, wahundru ya ukaya ndizo, e mwananyasi woyi hadzihwa, habubulwa, hafu, hadzihwa, hauramba hatwa mwangama, mana hodzihwa, yo terme pvekao yo na étape. Parce que hodzihwa, wo mndru yafanyilwa za lazimu, yahosiwa, yenda yatwamwa, yabambwa bafta, yenda yatsimbwa ngama, yafanywa za lazimu, wakaziwa ye mibao za ubaya, sha, wende watsimbwa ngama, horrible. Quel peuple, quel courage, inu courage hindri ya wanadamu wano kweli. Watsimbi ngama hama mndru walo tindi, watria mwananyao jeshi, mwananyao Isilamu, mwananyao Mkomori. Kapvatsi mba ndrongo ndzima ya waretenir attention yahao, watsimbe ngama, warenge shiromani, neze nguo zahe, selon nos informations. Neze nguo zahe yakanazo, wamtraha mwe ngama ila, hari pvala wamdzihi. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nawasamihi. Ba wao ngwaona wananyao, ngwaona wana hao, ngwaona, ani, wo wanadamu hama ndao. Yo tsi guerre yakao opposé entre les Comores et des T Pierre. Yo tsi guerre entre les Comores na Masera. Mais ce sont les enfants comoriens eux-mêmes. Ndo wadjila udjamfe namna iyo watsindzana hasibabu hindri. Sincèrement, hasibabu hindri. Ngariwanao indépendance ya Comores, on compte les morts. Ngariwanao drapeau comorien, ngariwanao drapeau comorien. Eza ritsengeza hata daraja hama nda yinu hindri. E daraja rawaswili hindri, urenge mwananyaho Isilamu hama ndawe, jeshi hama ndawe, peu importe. Mreme hata yafe. Kutsupara famille yahe wadja wamrenga. Kutsupara maisilamu wadja wamrenga, wamswalia. Kutsumhosa kisilamu. Kutsumbamba bafta kisilamu. Ngorongoze nguo zahe za djini yavaya. Mrenge na shiromani umbambe udatsimbe ngama uhupve hama nkuhu. Uhupve, uhupve pvanu utre mwananyaho. Yewe, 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 yewe. Wandru dusa za Mwanzania. Quand même. Quand même, wandru dusa za Mwanzania. Trop, c'est trop, quand même. Voilà l'information ikao, ika ngapvo wandru watsuka waishia, wakahandza niwafanyile upvenuzi wa matso, ngadotsaha mwananyasi alo Ndzuwani, ridjuwe ika ngapvo za nyumeni. Mana wakati upviri mwindji, ridjuwe ika ngapvo za nyumeni, ngeri mnikeni antenne. Namsamahani, ridjuwe. Oh my God. Allô? Oui, oui. Oui, madza inu, madza rambie za nyumeni. Zilio mirontsi. Za nyumeni wandru wanu ngao mazamoni raha wandru kwadjadziha mana ula tilo msirini ngulekezewa. Ewa, ngulekeziwa msirini. Donc, ngapvo hidza, kapvadjatria mba mwenje, kapvatsi taratibu za utria mwenje iho? Ngapvo mwenje ho mazamoni, sha karitsudjuwa ke esa zinu, o mwenje kodjapatsiwa. Ewa, iho pvwaheya mwenje kawaida, au mkautria mwenje hasibabu ya affaire inu? Pvwaheya mwenje, pvwaheya mwenje. C'est bien. Sha karitsudjuwa emana hata esa zinu raha mwenje kodjapatsiwa. E ngapvo mwenje, wiyo mirontsi wiyo ngapvo mwenje, actuellement, o mwenje? Ngapvo mwenje, ngapvo mwenje, ngapvo mwenje. D'accord. Donc, ngapvo mwenje. Sha o mazamoni swafi ngapvo mwenje, sha hata esa zinu kodjapatsiwa. E izo wonao, wo binadamu nguo hawindji o mazamoni, mobilisation ngiyo jeje. E mobilisation, e wanadamu ngo yapvo, ngo yapvo, ngwatsozungulia, ngwatsolinda e maiti. Sha ndo mwenje, wandru ngwadjuzisa uka za bari ndo mwenje, kutsupata tabaha, no mwenje upata 6 heures. Ah, d'accord. E namna ikao ndo wona wole jeshi la kaladja, wola la fubiza mba za gaz lacrymogène, madza watawa kamwe au waredjei tsena? Wata, kwadjasubutu waredjei tsena. Wavuriza zila wandru kwadjatawa. Voilà. Marahaba. Angalia, rambiye mbapvi ye mndru yafarikiwa, uka humdjuwa, uka uyenshi mirontsi ndawe naye, rambiye mbapvi namna umdjuwao. Woyi akoenshi mirontsi, ikao woyi aka muhu, supporter muhu, dhwamana ikao aka hamwe équipe paro Étoile d'Or. Welewa? Woyi aka mndru swafi, omwenje usa udja, omwenje usa udja. Très bien. Welewa? Welewa? Woyi aka, kadjaka mndru wa hila, kadjaka mndru wa ndrongo, wa kuangalia mpira, bahi, bahi, welewa? Yeli umdjuwa mndru ntrini ya, na wana, alola, afungia, ngena wana, au katsina wana? E namna yo, kadjaka na mdrumshe mirontsi. Sha, ohao nyuma kele, ye aka na mdrumshe. Kutsudjuwa ukaya akana wana, au katsina wana, wana wangapvi, radjodjuwa, mathalani, ratsaha taratibu ya usaidia o wana wao, kutsudjuwa. Voilà, ye mawasiliano yatru yatawa. Iyo nde message ridjo hilanse pvanu, ike mndru woyi hakana wana, hau hakana mdrumshe, ridjutsaha rilanse message pvanu, ridjutsaha taratibu ya usaidia ye wanahe, ama ngadjo utunda ridjuwe. Nyi wandru ikao mkahumdjuwa, hau ika ngapvo mndru mo mdjini hao pvanu, yadjo rambiya ka ngumdjuo, nyi wandru wa yele swala Ndzuwani. Ika ngapvo mndru yamdjuwa ofete, yadjo ka ngena wana ziwana, radjo nambiyo rapara msaada, risaidie wanahe wanu, mana warende handishe, hasibabu nde ajali inu yadjiri inu. Donc, rikandza wandru warangalia o mze mwananyasi udjo unda upatiye kango, hau ancien militaire wakamba ngumdjuo, we humdjuwa ye mwananyasi we uripare, urambiye kango na manongo, uidjuwao yalikiana ne mwananyasi yafarikiana ne dunia, uka ndizo, ngena wana, Idrisa taratibu ya usaidia o wana wahe wanu, insha Allah. Nambari ya simu yahatru 07 53 92 37 50, vous pouvez nous appeler, et ili mtémoigner, kanga nyamba nongo mdjuwa ono nondo, o mwenje usa udja, e makati ndanu wayo, voilà, voilà, ngasina mafoto tsanu, yaho pvanu ikao ndo yadjoka udzihwa, na ngadjo dji permettre moniseni mbapvi, pvanu ikao leo kabudi lwa ilifanyiwa. Hatsuvuriziwa pvala amba pvasa wanu ngwalekezao, ili wandru wadjuwa shinde, originaire de Nyumakele hada, voilà, ngadjo tsa mndru mhada, voilà, wandru pvanu ikao hatsoka hafanyiwa pvasa wanu ngwalekezao likaburi watsimbe hambwani, ili yadje yatrilwa pvanu. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 Awo nge, wanama ikao ngamnangaliyao, eka ngapvo mndru pvanu mhada, o mdjini hada, yarangaliyao, yamdjuwao ono nondo, djo tsaha yarinike wendji wa maelezo, ili ridjuwe namnadje. Lo ndele kaburi sa lako tsimbwa lilekezewa like kaburi, welewa? Lo ndele kaburi sa lako lekezewa litsimbwa like kaburi. 07 53 92 37 50, merci. Merci, mwananyasi, mwanamshe watru watriye telefoni yapvo. Eka mndru ngwandzo yaripare, 07 53 92 37 50, 07 53 92 37 50. Eka ngapvo mndru yadjuwao, mndru mhada, hada ho mdjini hada, harumwa ye, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô ? Allô, si uvunikia. Salam alaikum. Kum salam, habari, ngodjihundro Mayotte uripara, si uvunikia ha uzuri. Bana kwa tsandre dje Facebook, no vesi dje mkone kamtsa mumtse direct, wamana tsotsi vesi dzowa. Ndjaelewa, ndjaelewa fete. Na kutsa mutiliye Facebook, Messenger yao wapvo, après no vesi dze itini. Ifoto la mfumo tsilani tsi vesi dzowa lo pvanu. Mndru ntrini, mndru ntrini? Mndru woka mulongo wa maula wao, tsotsi pia foto la yao. Ah, d'accord, d'accord, marahaba mendji. Haya. Tsa Ortega Abdou Hassan, unipeleshe. Ortega Abdou Hassan. Au be WhatsApp, amwe numéro yinu WhatsApp. S'il vous plaît. Numéro nde WhatsApp, nde WhatsApp. WhatsApp nde numéro iyo, ni enregistré utsoni wana WhatsApp, unipeleshe. Numéro yo kamo, numéro yo kamo, itiye mto vesi dze wapvo. Marahaba. Ntsotsa ngwena sangu mana wapvo risipua mwa, wapvo ripara mbali. D'accord, d'accord, marahaba mendji, haya. Haya. Mwananyasi yadjihundra uhada au mhada yadjoshinda yarambiye ze ndrongoo zahe mwananyasi weyu ngudjuwa yaripare, weyu nguntsaha WhatsApp, anipveshe le foto lahe mndru ambao uka hafarikana ne dunia. Attendez, Mayotte. Mayotte. Foto. Samahani, ntsahe mwananyasi we WhatsApp ni yanipveshe le foto ba mhama ngwandzo yaripveshe. Ngadjo para mndru pvanu yalo na contact direct yahe mwananyasi we yafariki, ridjuwe ka ngena wana walo mashashini, rende taratibu ya utsaha msaada, riwasaidie. Mana linu kafa dziro kabisa ndila rihundra pvanu, 07 53 92 37 50, 07 53 92 37 50, ngamdjo djuwa mripare, au mrandzishiye, eka nganyina plus d'informations. Adjo para mze, mwananyasi yadjundra upatiye, yarambiye, eka ngena ba information, harumwa ye famille, eka ngena wana watiti, eka ngena mdrumshe, ridjuwe namna ya ushinda rilance campagne ya uhundra, ba shwamba inu ba vititi risaidie, ye mwanamshe watru, hau ye wana hatru wao. Izo ndizo radjondza rimwambiyeni. Uripara na nguda iho Poitiers, mwananyasi ngoridungo. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Nadhani bwana journaliste, appel hau wakati unu, avocat wa bwana Bobosha, ilazimu anisumbizi ya vérifier Bobosha, mana zo zahidjiri leo kartsi amina bwana Bobosha apvapvo. Vapvo simia avocat wahe, aende nde ka vérifier muhakima wa Bobosha, ridjuwe ba apvapvo awafanyiwa nde zampara mnyaunu leo. Mana pvanu kamwe roho zatru katsamini pvena mana Bobosha apvapvo. Marahaba mendji iyo. Marahaba mendji nde question waipoze, ngardo utunda ridjuwe ze habari. Marahaba mendji, shukran. Mwananyasi urihiri, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, salama kwezi. Aradi suna do? Rasumina Petit Django. Ngarushiliyao Petit Django, marahaba. Ngarushiliyao. Na tsongani ndjemba pia harumwa ze habari kaunu zadjiri harumwa shisiwa sha Ndzuwani, rambe alhamdulillah, ndo ngwandzao. Sha izo mi nakwandza ndrongo ya leo, ndo wa amwe ndrongo ziwana nami kao, ndo wambao ukaya kapvatsi dictature, kapvatsi ulwa ya wandru, kapvatsi ndrongo ikao ndo zidjiriyo Komori, ze ndrongo pia ngazendao ndro. Hususwani ndo wananyasi ikao ngwao harumwa entsi ya Farantsa, waonao namna ikao ntsi yo kaya, heli ntsi iko yo henda waridi wahimilia mndru djuwa ya rendo nayi. Halafu mimi tsukandza nipve hungu na tanga harumwa wanama wa Ndzuwani, ikao ngwadjulwa harumwa shisiwa sha Ndzuwani, nirudi niyambie wala wananyasi ikao ngwadjulwa harumwa entsi ya Farantsa, unuriliyo, ya ukaya, ye baba taba hayinu kwadjashinda wambe matso, waona wo upeulo harumwa entsi nanu ka mwanadamu yadziwa na mo. Tsi bahi yake kati mbwa gamasha yatsodhulishwa djau. Zonzo nakwandza nidjabo. Marahaba mendji. Hungu na tanga harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahatru wa Ortega Live, ngadjo uredjei ha mara ya saya ye ze information mbili pvwekao nde zashelewa. Information ndziro kabisa pvwekao nous avons appris qu'un lieutenant Saifdine est entre la vie et la mort, c'est-à-dire son pronostic est engagé. Pvwekao we habubulwa ne majeshi, uliho ndizo rambilwa pvanu, wadjau ngasina information ya Hakim, un ancien militaire, pvwekao hatorturwa à mort, hadzihwa, masiku ya djana nele jeshi, pvanu rizambao, wamirontsi wende wabuwa le kaburi, wathubitisha uka kweli ndaye, hadzihwa neze nguo zahe, hadzihwa na shiromani, harumwa mna gama, harumwa mndru ya wala ushindi, ama kadjafanyiwa eze haraja za kiislamu, isongeza ya maraiya wa mirontsi, waunduwa le kaburi, wamrenge, apvaha inu ngulekeziwa msirini, yafanyiwa za lazimu, yaswaliwa bila shaka, kabla ya djudja yadjazihwa. Yo nde information ya pvanu apvaha inu. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô. Allô. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngaradi si unado? Mi ngu wa shahada, kama nuhambo kaunge na wana. Voilà, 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 c'est important. Attendez un instant, imarangu ri, ni enregistré makalima yaho. Imarangu ni enregistré makalima yaho pour avoir. Ngarushiliyao, oko. Onge na wana, sha mtsugongo wamba, zisha lola nge na wana. Nge na wana. D'accord, kutsudjuwa ngo wangapvi sha nge na wana, au? Nge na wana, na tuna nge na ndo aduhazi, watsu wana titi, nge na wendji. Hawazaya havi? Alola Pomoni hazaya wana. Awa, Pomoni. Kadja lola, weye wa shahada, kadja lola hada, sha alola Pomoni, nge na wana. Alola Pomoni nge na wana. Marahaba mendji. Ya baba sa inu ngatsa mndru Mpomoni yadjuka ngurangaliyo yarinike telefoni ya. Eka mndru wa shahada swafa djo shinda djuwa wanena. Mi ntsi, mi tsi la wahale, ntsi iho. Andzo kange na wana watso washashi, wana lo watimizi maha mendji. Ah, inna lillahi. Marahaba mendji, pvo warinika ze informations zinu, e mwananyasi Hakim, ba pale nge na wana, nge na wana weka ngo wazaliani ya Pomoni, ama yeye wa shahada. Marahaba mendji, pvo warinika information, ngadjo tunda. Haya, marahaba mendji, shukran, 07 53 92 37 50, 40, rifanye mobilisation de masse, ya nvuu kabisa, ripase msaada, eka zinu ngo zinu zihakikisha, ritsahe msaada. Ala, tsibisha video sa inu, ambe sa inu nge onesao ezadjiri. Oui, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oui, allô ? Assalamu alaikum. Alaikum salam, mwananya Ortega. Naam, kwezi. Eza ndani ngarigoshiwa marahaba heze djitihadi zahaho, ni hazi yahaho, wasuni Mwenyezi Mungu djidjila kina mu rihundre marunda mema, usuni mwe hazi kamu wapvendze mana déjà rihundre marunda. Sha izo nakandza nambe ukaya قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون, entsi yahatru zinu kazitsi nyangu, mana hoka leo mwanadamu ya ulwaya, yadzihwa neze nguo, pvatsina ukaya hafanyilwa ze wadjibu za Uislamu, sha nde namna iyo. Yapvo ngarishemezao hakuu usoni mwa wananyasi walo hunu Farantsa, Mshami, Marseille na Shamsudini, wambao kapvatsi dictature Komori. E dictature ingama mwandzao ike namnadje, hoka leo mwanadamu Muislamu ya ulwaya yadzihwa neze nguo, pvatsina ukaya hafanyilwa mba habari ya wadjibu ya Uislamu. Yapvo iyo nde nakandza nambe ridjalo mwana tanga usoni mwe ze famille za mwananyasi, Mwenyezi Mungu muyamrehemu, Mungu amlaze pvadjema, Mwenyezi Mungu amghufiriye madhambi yahe, kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Wa alaikum salam. Marahaba mendji mwananyasi waripara, Mwenyezi Mungu ngudjo msamihi, ya gadrobe ya antenne yahatru iho Ndzuwani apvaha ridjuwe za nyumeni, na msamahani dakika ripare Ndzuwani, ridjuwe eka ngapvo za nyumeni, makati ndanu wayo, eka emaiti sa idja ho mazamoni, na enongo kaitsi nyangu, enongo kaitsi nyangu, gadro tunda ridjuwe eka emwananyasi we, gadro shinda rihundre msaada, riangaliye wanahe, riwasaidie mnamba hindru, be nge mbapvi titi ama tsi lancer ye appel iyo, insha Allah, djo shinda rihundre mba hindru na wakati mdziro wa mada unu mndru yalatsa mbaba he namna inu, yarisaidie mba hindru ka Mungu apvendze. Raha ye mwananyasi yalo Ndzuwani, yo Mirontsi, raha kadja shinda yarenga harumwa ye téléphone, ama tsero video tsa inu, raha nshinda mtsungu analyser, voilà. Mtsungu analyser video inu, riangalie. Ah ouais, ah ouais. Tsinkwa foto tsa linu la hola lieutenant Bapale. Ah ouais, Bapale Tsoyi, tsinkwa foto tsa linu. Ndjumonisani. Ah, ndjumonisani le foto linu la Bapale, msamahani dakika ni Mwenyezi Mungu namrehemu, yamghufirilie madhambi yahe. Voilà. Voilà, tsipasa le foto tsa linu, ngamdjomonisani le foto la hola mndru ikao nde yafariki ne dunia, tsa linu. Ngamdjomonisani le foto la hola mwananyasi ikao nde yafariki. Voilà. Ndo la raiya ikao hafarikiana ne dunia. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tsero wa foto tsa linu, ngamdjomonisani mbapvi. Voilà. Ndo la mwananyasi ya yenda na hutolwa nyumba za ulemenguni. Ndo la mwananyasi yatolwa nyumba za ulemenguni. Wakati ndanu wayo udjulo ismu ya Bapale. Aka udjulo ismu ya Bapale. Mwenyezi Mungu namtrie pepvoni yamsamihi ye madhambi yahe. Ngamdjomonisani foto la saya ikao linde na hundjiliya pvanu. Voilà. Ambe sende ye mafoto mayili yanu ikao ndo nanikiwa yo apvaha inu. Voilà. Angalizi watukufu wahatru, ngaridjo utsaha samaha ritsahe antenne apvaha iripvehe Ndzuwani. Ngaridjo utsaha samaha ritsahe antenne. Na haina mndru wa shihada yarangaliyao wadjo shinda yarinike windji wa maelezo, ili ridjuwe famille yaho wana wanu, yahe mwananyasi we kangena famille, kangena wana. Tsahe taratibu ya usaidia, insha Allah. Makalima nganishindao. Makalima nganishindao. Parce que ezi ndrongoo ngaziyo daraja ya hadju swafi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Mi ngami ngarinu. Oui. Dzina langu mpara Abul Hassan Mdjano, pia mwensi ya Ngazidja. Okaya, tsize dera mwili wa ikaza yapvo. Harumwa ntsi zindji. Halafu, akamwandzana nguno rondo. Yafariki kwa msiba uwo, msiba hatru sontsi pia, إنا لله وإنا إليه راجعون. Wema wahahe kautsina kiasi. Rangu Mdjani, o militaire, uka mi tsika tibiri mbapvi. Halafu, ndo handza, e message inu, nilance ya mweshe wa sha Ndzuwani, na na Ngazidja na na Mwali. Message inu, nganilance, hauka, ngapvo ndrongoo zipvira unayi, sha mtsu tsani ndjeyo, amdjopvira mbapvi ntsi. Ezipvira unayi ndo ukaya, ngapvo ndrongoo zipvira mwe Facebook, kangizo ha udziro, oka Ngazidja nge izingawo hakuu, ngazinafizo hakuu, eno ukweli. Tsidjo handza pvaha wakati unu, rike ngasi wadzima. E mwana ndzima. Uka ngaritabiha, rione za hundra mdji, ritabiha. Ngamdjuo za djiri, tsiyo tsi ndo handani. Rione mwone za hundra Fenswari. Rione za hundra Manasoro. Lotsa zinu, na na wataya. Halafu kwatsuri ya urahitswa. Leo narihime sontsi, wa Komori, nirishiliyao. Nishiyao ze interview zaho, za tulifanyao. Mona uka si ngasina hamu ne ntsi yahatru. Karandzo ntsi yahatru iheke ze ntsi majirani. Kwezi, wana pvaha katsudja ribwe dusturi indji, ngatsango mshiba ngaridjihao. Sha ridjo handza wa Komori, nkera adhi kwezi. Ndo wakati wa lazimu ridjuhe kwezi. Ngaritambihao si rilo manga. Ngaritambihao. Kwezi, ngarimiyao nyi wa Komori, na muhime. Hauka watru ngwadjo shinda warifanye ndrongoo. Nganyi population nganyi wendji. Rana le jeshi. Population nganyi wendji. Rana wandru wao, warumwe ntsi iyo. Woko ya urishinda. Eka mndru yandza arongowe nguzingarwa, hafungwa, mndru yandza arongowe ngudahulawa, sidina nayo. Marehemu Papa Joe, kataka huruma, e demokrasia kataka ya majabe demokrasia, mbe demokrasia, kweli ngarionao, demokrasia. Kapvatsi namna uka mwanadamu ngudjoka à l'aise, ani ngudjoka eroha yeroha kapvanu basi, pvanu ngamroho, ngamdjo linde djeha hausalama. Nguriyo, hena mna ntsi iliyo, mndru atsi hadisi ndrongoo zahe ntsi, ntsi haki, tsipara mndru Ndzuwani, nihakikishe, uka tsibuwa ye Facebook yangu sikawona. Tsionele foto yinu. Tsishangaya. Tsiangalie za zandziwa tsiruwa. Tsidi tsipara mndru Ndzuwani amba karadhi. Baba nezi zilo hunu, zinu ngizo ndziro kweli, hafu. Kweli, hanambia hafu, kweli. Sha karadhi beze telefoni ngazidungwao. Sababu ngamdjo kana ne tani. Msiri, namkera, halafu ngamwandzo. Twamaha, katezele djiha kuu, na ridzihe, sha nyi wa Komori. Nyi wa Mwali, nyi wa Ndzuwani, nani nyi wa Ngazidja. Namkera, izo razidunga pvanu, raishiya, ukaya le jeshi la nyisi, la nyisi za kweli. Marahaba mendji wakati wa wisi. Marahaba mendji wakati wa timizi bo wakati wisi. Yabo, inshallah, inshallah, ngamwamini ukaya, eze nvuu zahao, zahe wandru wana rume ntsi inu, Marahaba. Marahaba mendji bo waripara. Marahaba. Allah ngamriyo, za midji na midji, ukawa ndrongo na midji. Yini amna sisi ra wa Komori, sha pvaha katika midji, na renge ha mndru. Marahaba. Marahaba mendji wakati uhisa, djuna ngamro wasaya. Marahaba. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwana mafeti. Salama, kama ngopenda. Ngarushiliya we fikira yaho, we, le dzina? Komori Mandza, Komori Mandza. Ngarushiliya Komori Mandza fikira yaho. Kapvatsi ndrongo zindji hakuu zadjiri, ndo karibu he, mhono watanga hatru, so mmoja famille wafiwa. No wauliliwa, mndru wa manda mi, zo tsi ndrongo kozi nshangaza. Sha ndo tsoka ngamnote quand même, yokaya pour la première fois, harumwa tarehi yahatru ya Komori, mwanadamu utoka udziha kado mbili. Yo, ingeni wonese wandru hama zo ndishi haya, wandru warengao kaya singendao, ndo kapvatsi zamenyeha. Ndo kurosuli daraja kaya Mkomori, utoka udziha kado mbili. Bon, sha mi ngamina suala la kandza niuzise mtrangazadji, ikao ngudjo zingira hanasi, niuzise wa Komori ikao ngwa rishiliyao. Amwishilo kaya procureur, Said Dlamini meni pvanu harongowa, hamba ukaya, zila suma zahu, nguzo shinda, heni kapvatsi ndo djo fanya mbano hata ya mbero nsongweni ya msasaliye. Hende hata hakumbo wandru wahe, ukao mongoni mwa wandru wandzo wa déstabiliser. Apvo tsikandza nidjuwe, est-ce que za usema zahe zilo foro, kwezi heli nyinyi mwonao ze habari, ngudjo shinda ariparisize, wanadamu waka utsimba, ye mna nkama, wasise mwananyasi woyi, ya ariparisize mwa wanadamu ka wakamuwa. Marahaba. Ndo ni suala la kandza niuzise kwezi. Hadjo muzisa, hadjo wauzisa, marahaba mendji. Haya. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô. Allô. Baba City uripara, Baba City uripara, ngoda iho avinyo ngarushiliyao. Andani dube omuhono wa tanga, waheza djiri harumwa shisiwa mwananya shahatru sha Ndzuwani, ne fami. Sha, ngapvo kalima ikao ridjo handza Wakomori waliziye dingo hiho dola mbaba tsi bure zidjiri. Lo kalima, lo kaheni zidjo djiri ngatsi ngodo amba, ndizo mwandzao, ndizo mwandzao, karidjahara ya ukaya, wontsi ndo udzima wa Mungu, sha li kalima lilo, lirengwa nvu hakuu, isababishe mahakama pvao, watsongeza pvao kwatsu djo fanya hazi hao. Sha wakirenge li kalima laho Wakomori, lo ka ndizo mwandzao heni zadjiri ngatsi ngodo amba ndizo mwandzao ika basi. Halafu, tsika mtekeleze kalima dzima la ukaya, he hazi niro Afrika o, wehifanya, hurudi ngufanya ule ora ngumo tasiri ngozi mza hamba. Ridjo handza, utsale taratibu hatarishiye, e waziri wahe mahakama, aurishiye mufti wahe jamhuri, usiku wa leo rao djahisa. Holiho ze ndrongoo zinu, madhwamana he daula walo Komori, haina mndru mfana makatwishiya, na bo wazidjuwa weshiyao, sha wadaaza, wadaaza, ridjo handza rishiye, watsahe, reka nde waziri wa mahakama, reka nde mufti wa jamhuriya, ze ndrongoo zinu ridjuwe, enamna ze habari zinu zendao. Marahaba mendji. Shukran baba City en direct ya Avignon, ngaridjo mwambiyani ukaya nyi wandru mwatsudunga mpango na zidu mwandoni, pvanu ishatsonga rilo pvanu, unu maiti ikao iparihaniha hau mwananyasi, mwanajeshi ikao rambilwa ukaya haulawa, hafarikiana ne dunia hadzihwa, na kadjadzihwa kibinadamu, kiislamu, na hatsotulwa ne ze nguo zahe, na kadjaswaliwa, kadjafanyilwa hata marongo wa Komoro, wadjihundrao iho Mirontsi, wende waundua le kaburi, ngwaendao wamfanyile za lazimu, nge wadje wamdzihe. Izo ndizo ndrongoo ikao ziri hantsi pvanu leo. Mwananyasi uripara, alo? Alo, salamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Salam, ufanya ngarushiliya kwezi. Khair, alhamdulillah. Inshallah, ni message fort harumwa Ndzuwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wananyasi wa Ndzuwani, wa mwana yanyu Munibu. Wakati ikao mba ritsidjuwa harumwa Ndzuwani, leo Ndzuwani yo nde harumwa Ikomori, ikao mba yo nde intsi ikao mba katokeze ya sheri. Ramojo ngala nyumeni pvanu harumwa izini ndio risipara maiti nyingi sina wade harumwa Ndzuwani. Wananyasi wa Ndzuwani, silence message ni sijua mba harumwa Ndzuwani kwa mala goma nne. Wa, toujours ngo bwa miji minne yo ma décidé. Nde libavu la hada lo nde la binge nyuma kele ntsi pia. Nde libavu la Mirontsi, yo nde ma décidé. Nde libavu la Koni, nde libavu la Sima la Shitswani. Ni silence message. Hau wakati niko maderlio pvanu. Déjà, ilazimu ni rinyongowe, rielewe, ma Ndzuwani yatika lazimu ni yatikwa pena sheri. Maiti nyengi zikao mba déjà hasidilo harumwa iye zini, zasidilo mba leo 13. Harumwa i maiti nyengi zala pvapvo zo nde bavu la Ndzuwani. Ilazimu ni rinahane wakati wandru wakotsaha wamtowe Mohamed Bacar. Amba wandru wakawalawa harumwa mkutu, wandru wakolawa nyuma kele rangu hada hayi mindru, hata washuku mtsamdu, wadjatsanganyana wa mtsamdu. Wakoshemeleza ka kila aitia na itowe, rishuke kapitali. Wandru wakoshukara alaka wandru kakoria mizinga. Kawakoria tsoka, itso wakolawa rangu hada nyuma kele hayi mindru wapviri, ta wapviri Domoni, wapviri Bambo la Mtsanga, washuku ta wadja wapviri na Sembe Ushandra, washuku pvadzima ni Kuki, wangia mtsamdu. Bavu la Sima ni sireke lancer appel. Kiasi ivo, kiasi ivo, kiasi ivo. Riteswa sheri mara nyengi, rifungiwa président, rifungiwa gouverneur, rifungiwa ministre, riuliwa maraya, riuliwa majeshi. Riuliwa ka kila ikao mba nde rakana pvamana wa ikao pvwasi, ndi daraja ya jeshi Ndzuwani mba nde yini, yini nde ikao mba nde yelewa na ya harumwa nationale, nde yini mba mtru karapuliwa yo sheo Ndzuwani. Nde ma état-major, nde ma colonel, nde ma pia, rifungiwa yo. Kapvatsi mtru nde wo karatizwa sheri. Leo appel yangu ni lance wana Ndzuwani. Harumwa baba gumane yayo. Na riremane zitswa rikentsi rihadisi, le 26 mai tu ya badame, kabla le 26 mai. Marahaba. Mwezi wa avril ni siku ome ikemba zori tsaho, ritimiza, inshallah, message ti lance. Marahaba. Hayi, wana wa Shikomori, ke wa Ndzuwani, rilio Ndzuwani. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngadjuziya pvanu, ngadjopveha antenne yatru yo ya lo Ndzuwani, yarenge direct ya antenne, rangu nda iho Ndzuwani, hautekeleza eze fikira ikao nde zidjiri wa mwa le isiwa la Ndzuwani, direct rangu nda iho Mtsamdu, rangu nda iho Mirontsi, ngadjo humnika ya antenne, yatekeleze eze fikira rangu nda iho Ndzuwani. Marahaba mendji, wangalizi watukufu ikao mkao urangalia, ngadjuziya pvanu sisi amma ya antenne yahatru ngaripveha ho Ndzuwani, wao ngwadjo ona nge antenne, wo ndo waonese ezidjiri wakati nda unu wo, awange na mstahamili, na mstahamili haudunga e matangazo ya Ortega Live. Na mstahamili haudunga e matangazo ya Ortega Live. Marahaba, djema pia salam.